panagrambak ti Pride Month, nangiwait iti ili ti lapas ti nadumaduma nga aktibidad ana iranta para kadagiti LGBTQA community itangal daw. Nagbalin nga educational ti umuna apaset ti aktibidad ken naiwayat ti HIV testing. Inpeteng ni Mayor Niña Bernos akasapulan nga iprioridad ti salunat ken saan ang mabuteng amamuan ti estado da. I want to remind everyone, kahit ko nga palagipan kayong we should always put our health as a priority. There's no shame in getting tested. There's no shame in being sexually active. There's no shame in being in the LGBTQIA community. But at the same time, we have to remind ourselves, we have to remind everyone to be responsible. Masapol nga agpa-test tayo, we need to practice safe sex. And that's why deto'y kapart mo ti programa talaga iti RHU. At dati libre nga testing and then IEC materials, condoms, lubricants. So these are all free nga mabalin kay lagdaw kini doktora. Naisaruno ti parade of costumes. Bit-bit ti pride flag, nagparada dagiti miyembro ti sangguniang kabataan ken dagiti participants ti volleyball tournament. May sa highlight ti programa ti parada dagiti kandidata ti Pride of Costumes usar dagiti nakukulay a costumes. Simpleng aktibidad ket mangipakita ti panangbigbig ti kontribusyon dagiti miyembro ti LGBTQA community. We are given opportunities nga mangpakita nga dito'y lapas iti ilimi ket very open in terms nga dagiti LGBT ket makiparticipate ti anyaman nga aktibidades nga mapaspasamak dito'y ilimi kasi we are vulnerable, we are capable of doing many things. Ken kasko nangarod datay nga ti talents mi han kami nga limited ti talents mi nga LGBTQI+ community, so nga adala ta opportunities nga sumangsangbay kanyami. Silulukat iti ili ti lapas kadagiti LGBTQA community ken awan lugar iti diskriminasyon. Here in La Paz, under my administration, I will not tolerate discrimination against our LGBTQIA+ community because you are integral part of our community. I'm very grateful kada kayo amin because I know how much resilience you had to go through, but you still show up and si kayo pa iti nagagagat ken naglalaing nga makitkitak ditoy ili tayo. Nabayagen ang nagbalin aparte ti komunidad dagiti LGBTQA ken nabayag meten a kalikagumda ti equal rights, waya-waya manipod iti diskriminasyon, respeto, dignidad ken panang akseptar. Jessica Boreta, Balitang Solid North.